Oke, kali ini kita dapat burung apa ini, kuntul ya bos. Kuntul ini nabrak kaca, jadi kita mau merilis saja di alam ya, bersama Mas Dito, Mas Gendut. Kita lepas aja ya. Satu, Oke, dua. kita lepasin bro, biar ini di alam tuh dia kembali ke habitatnya. Iya, sudah dilepaskan ya bro. Aman, sehat-sehat nang. Mana sing urip?